Башкортостан Республикаһының Мәгариф министрлыгы башкорт халкының бөек эпосы Урал батырды яттан һөйләүче балаларның бөтә республика конкурсын 1997 елдан башлап оештыра. Быел Стәрлетамак районының Рощинский касабаһында үткән 10нчы бәйге Башкортостандың халык язучысы Зәйнәп Биишеваның тууына 100 ел тулуга багышланды. Шулай ук ошо төбәктең батыры башкорт халкының каһарман улы Кахым Түрәгә арналды. Кахым Түрә Касим Мырдашев 1812 елгы Наполеон яуына 28 башкорт полкын әйдәп, Рәсәйнең Ватан һугышы батыры булып танылган һәм уның тууына быел 230 ел тула. Юбилей тантанаһы йөкмәткеле тамаша менән башланды. Кахым Түрә менән Сафия һылыу, бер алманың ике ятыһы, ил тотпаһы, ватан, ил һагы, ил, көн һәм төндән изге яктыһы, Ата-бабам Урал батыр рухы сакыруы менән калкындым. Йылдар аша өндәшәмен һеҙгә, ғазиз балалары халҡымдың. Француз яуы ябырылғас илгә, ғорур башын эйеп аҡ патшаға, биргән антҡа халҡым тоғро ҡалды. Башҡорт анты Рәсәй ҡалҡаны тип, аҡһаҡалдар беҙгә оран һалды. Егет һүҙе бер булыр тип, атҡа менде Урал улдары. Рәсәй данын яҡлап үтте Азия, Европа юлдарын. Француздар килеп ингән Мәскәү тигән баллада, беҙҙең ғәскәр тотоп алғасы басты даллада. Любезники, любизар, молодец, любезники, любизар, молодец. Ҡылыстан да ҡалайыр, уттан, һыуҙан ҡалайыр. Тик маңҡортлоҡ ҡорота, йыр тарихты онота, аманатты юғалта. Урал батыр, Ҡобайыр, башҡортомдоң ҡурайы, уны белгән баланың, һыны ғорур турайыр. Урал батыр, Ҡобайыр, уны белгән турайыр. Аҡыл алыр, дан алыр, бөтә донъяттан ҡалыр. Беҙ тарихтан килдек байрамға, беҙҙән алҡыш, беҙҙән фатиха. Урал батыр тереһыу бөрккән, гүзәл ерҙә һеҙгә йәшәргә, белем алып, тырышып эшләргә, тыуған илде, ерҙе яҡларға, батыр аманатын аҡларға. Рощинский ҡасабаһына ингән аллеяға Зәйнәп Биишева исеме бирелде. Яҙыусының китаптарын күтәргән, әҫәрҙәренән өҙөктәр уйнаған балаларҙың сығышында ғүмерен тыуған халҡына арнаған оло шәхестең Зәйнәп Биишеваның ижады Урал батыр аманат иткән илһөйәрлектең бөгөнгө үрнәге булып сағылды. Күрәмде. Ул ҡурай, Ул ҡурай нигә ярай? ул моң ирекле.
Изге моң алдында көсһөз бар мәкер, барлык бығау. Тәкте көсте бушка түкмәгез. Ялкау кешене кызып яратмаю. Ең кызганы эшләгән, шулай кызын сүзәгән. Шунда инде аның шифасы. Эпос һөйләүселәр бәйгеһен касаба уртаһындагы майданда театрлаштырган тамаша көтә ине. Янчишмәне эзләп барган Урал батырга бер башлы дию менән, өс башлы аждаһалар менән алышырга туры килә. Самрау батша кызы Хомай менән осрашу, уларның дөньяга тик яхшылык тудыру хакында ант итүе. Майдан тулып биегән егет кызларның Урал батыр менән Хомай антына кушылуы бик фәһемле һәм зауыклы күренеш булды. Тамашаның режиссеры Альмира Куатова. Эй, янчишмә, яшәү сыгынагы, кайда, касан, нидән башлана? Бер кем явап бирмәй, һәр кем аңлай. Илаһи нурдан ул баш ала. Yakın kilgen her kemde yutan. Balık kırgıtan, gel şişmetik susha, gel şişmetik tavşa. Akıldan yana taşa, gel, eşe, ben gesul buldu eşe. Урал атлы буламын, үлемді юллап барамын. Илеңдә үлем шәүләһе, илеңдә үлем халкыны. Улай, benim ölüm, hatta ölümden de kıslı. Димәк, бында үлем кужа. Әгәр ул һинең кыяфәттә икән, алышабыз. Юк итәргә тиеш мин һине. Ya, aklıma para, utanma kısırma, asıl kılın, kısırma, yok iterme. Кояш кызы буламын, Хомай атлы буламын, Ер улына барамын. Урал менән кавышһам, ердә яшәү түл йыер, ердә үлем юк булыр, ердә йола шул булыр. Миңә тап һин кәрәк, Хомай. Һин ошо йоланы тотырһың. Дөньяла мәңге калыр эш. Дөньяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән. Ул да булһа яҡшылык. Күккә лә осор яҡшылык, һыуға ла батмаҫ яҡшылык, телдән дә төшмәҫ яҡшылык.
Бары эшкә баш булыр, үҙеңә лә, кешегә лә мәңге йыйыр аш булыр. Мин көтөрмөн һине, егет, онотма был илде, һине көткән йәнде. Илдә йолашу булыр, кот бәрәкәт ан тулыр. Минең эшем бөтмәне, йән шишмәгә йитмәнем. Урал батырга йән шишмәне уратып яткан, үз башлы йылан аждаһа каршы сыккан тей. Талыш бармы? Талыш бар. Ай һугышкан тей Урал, йыл һугышкан тей Урал, утка үтергә бирмәгән, кайык яһап бар кеше, һыуга батып үлмәгән. Урал аяусыз һугышкан, йүгәрде кырган тей, шул саклы улар үлгән тей, киң диңгезнең өстендә тау барлыкка килгән тей. Һугышкандар тей болар, алышкандар тей болар, әзрәкә табып караган, ут бөркеп тә караган. Уралды ул сапканда күк күкрәп торган тей. Уралга ут бөрккәндә һыуҙар ҡайнап торган тей. Урал унан үлмәгән, һушынан да таймаган. Булатыны алган да, әзрәҡәне сапҡан да, ҡылыс диңгеҙгә суңған, ер һелкенгәндәй булған. Һыу уртлаган ауыҙыма, дөйөүҙәр тулды яу менән. Йөрәгемде телделәр, ҡулдан көстө алдылар. Халҡым, һеҙгә шуны әйтәм, уландарым, һеҙгә әйтәм. Уйым күлдәрҙең барында дөйө буласаҡ, усаллығын ҡыласаҡ, эсегеҙгә керәсәк. Дөйөүҙәрҙең боһоро барығыҙға тейәсәк. Күлдең һыуын эсмәгеҙ, хараплыҡҡа төшмәгеҙ, дөйөүҙәргә буй биреп, ҡул ҡаусарып тормағыҙ. Тыңла, илем, һиңә әйтәм, яуызға юлдаш булмағыҙ, кәңәшһеҙ эш ҡылмағыҙ. Уландарым, һеҙгә әйтәм, мин әрсегән ерҙәрҙә кешегә байман табығыҙ. Яуызға булһа баш булып, кешегә ил ҡороғоҙ. Данлы батыр булығыҙ. Олоно оло итегеҙ, кәңәш алып йөрөгөҙ. Кесене кесе итегеҙ, кәңәш биреп йөрөгөҙ. Уландарым, Идел, Яйыҡ, Тапмар, даръя булып ағылып, халыҡҡа тыныс, күңелле тормош алып барығыҙ. Мәңгі үлмәс төс алһын, ошо һайрап маҡтаһын, халҡы йырлап ҡутлаһын. Ил һөйәргә ил булып, ер һөйәргә баҡ булып, дошман күҙен ҡыҙҙырып, балҡып торор ер булһын. Барығыҙға шуны әйтәм, яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ, яманға юл ҡуймағыҙ. Яҡшынан баш тартмағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ.
Сәсәндәр ижад итеп, телдән телгә тапшырган эпосты халкыбыз әкият итеп тә һөйләгән. Иң мөһиме уны һаклаган, идеяһын онытмаган. Артабан бәйгене асыу тантанаһы Рощинский мәдәният йорты сәхнәһенә күсте. Дөньяла ак менән кара, яхшылык менән яманлык көрәшә. Дөрес юл халык акылында, ди эпос идеяһын сагылдырган сәхнә уеннары. Дөньяны бергә бутайым. Ақтап бөтендә карадым. Кара өстендә ақтап булһын. Ақтан ақтап алам. Карынан карадап алам. Бутайым. Дөньявазы үтәнән үтеп тишкеләнең явыз юха. Тишек керек. Илләтергә, үретергә. Мине күзәтәһеңме? Бир актапты, килеп бир. Ямап куям. Югыйһә, дөньяга үлем үтеп инер. Без тишек калдырмаһак, ул был дөньяга инә алмас. Шулай дигәнме? Бир минең ак ямауҙы. Йәншишмәгә юлда итһәм бирәм. Йәншишмә юлын бер ҡасанда. Әйдә, дуҫлашайыҡ. Беҙ бит икебеҙ ҙә хужа. Һин аҡ донъяға, мин ҡара донъяға хужа. Етмәһә, йәншишмәгә лә хужа. Йәншишмә минеке. Шулай, Аҡнур. Йәншишмә юлында һинән ҡалыр. Кемгә булһа ла әйтерһең. Теләһә кемгә әйтмәм. Кешегә әйтәм. Кешегә? Нимә ул кеше? Йыһанда иң көслө, иң ҡыйыу әҙәм. Шулмы кеше? Тимәк, Аҡбуҙат йәншишмә юлын кешегә әйтәсәк. Иң беренсе булып Урал Батыр эпосын тулыһынса ятлаган Венера Баймөхәмәтова менән Рәфис Аҡҡужин кисәне алып бара. Әссәләму ғаләйкум, бар килгәнгә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле ҡунаҡтар, абруйлы жюри ағзалары, тамашасылар һәм әлбиттә Урал Батыр эпосын башҡарыусылар. Башҡорт халҡының мәшһүр эпик ҡомартҡыһына, Урал Батыр ҡобайырына йәш йөрәк дәрте һәм зиһен яҡтылығы биргән, тереһеү бөрккән дә итеп, терелтеп, Башҡортостан кимәлендәге бәйгеләрҙә яңғыратҡан балаларға ҡайнар сәләм. Быйылғы конкурс рәсми рәүештә 10-нчы бәйге. Урал Батыр эпосын башҡарыусыларҙың юбилей бәйгеһе ҡотло булһын! Хәҙер сәхнәгә Сәсәниә Асия Солтан ҡыҙы Ғайнуллинаны саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ, Асия апай. Ағы бар тим донъяның, ҡараһы бар донъяның. Ағы аның шул булар.
4000 yıllık tarihli bağından tapşılgan varifli halkım hüyler haklığı hüzge tüynelgen, hüzge beğengen Ural dolu Başkırt'tan yazmışına eğlengen Ural Batır eposu, Başkırt halkı eposu. Ağı bunun tağı şu, kara günler kilgende, Ural Batır Akbulat'tı, yerler vakit kilgende, Ural'ına yebişip, yen teslim, yen birişip, kanı minen uğarır, anı minen uğarır, danlı Ural Batır'dı sesinden hatlagan. Hazırginin ağı şu, zamananın hağı şu. İndi 10 yıl buyuma, Ural Batır duyuma, yaş sesender kırına, balalara yiyila. Ural dağlı bulayık, Ural dağlı haklayık, sesenderdi kırayık. Ural Batırday uldar, Homayday sayakıllar, balalardı bağayık. Yaş sesender beygihine fatihalar bireyik. Hay fatihalar bireyik. Урал Батыр эпосын башкаручылардын 10-сы Бөтө Республика бәйгесендә катнашучыларды абруйлы кунактар сәламләй. Дорогие друзья, от имени Министерства образования Республики Башкортостан разрешите вас горячо и сердечно приветствовать на 10-м юбилейном конкурсе сказителей сценов Урал-Батыр. Многократное уважение достоин народ, который имеет эпос, подобный Урал-Батыру. Но это уважение возрастает многократно тому народу, который умеет этот эпос сохранить, который умеет его ценить, развивать. Поэтому, я думаю, в этом зале собрались прежде всего настоящие хранители, ценители, наследники и распространители этого великого произведения. Раньше этот конкурс состоялся уже на территории многих районов Республики Башкортостан, и в Бурзянском, и в Баймакском, и в Стерлибашевском, Мейкинском. Может быть, кого-то не назвал, пусть меня извинят. Сегодня этот конкурс принимают благодатная Стерлитамакская земля. И то, как они отнеслись к началу этого конкурса, начиная с вашего размещения, и вот сегодняшним открытием, говорит о том, что хозяева эти настоящие, и душа у них очень и очень широкая. Разрешите мне сразу выразить всем организаторам конкурса в лице администрации Стерлитамакского района, отдела образования, работников культуры, моих коллег Министерства образования, всех, кто принимал участие в подготовке и проведении данного конкурса. Низкий вам за это поклон. Конкурсанттар Урал Батыр эпосын ятлап келген хәгәт, укып келген хәгәт, аңлап келген хәгәт. Без укыганда былай бәхет безгә тимәне. Без аны алайтып, зур итеп укый алманык. Шуңа күрә әзрәк безнең күңелдә кителеп тора. Һәр бәхетле балалар, бәхетле. Чөнки безнең илебез, телебез, үзебезнең гореф-гадәтләребез дип йөргән агайлар менә шул дәрәҗәгә безнең Урал Батырыбызны күтәрделәр. Чөнки Урал Батыры эпосы ул башкорт җирендә генә барлыкка килә. Чөнки безнең телебез генә ул матурлыкны бирә ала. Иң матур телләрдән бере башкорт теле генә ул эпосты шайтып күтәргән. Иң матур дөньяның матур төбәгендә генә Урал Батыр эпосы барлыкка киләсәк. Менә шуны аңлап, шуны белеп яшәһәк һәм тагыла дурак үрләргә тырышсак, балалар бит кеше буласакбыз. Без халык буласакбыз. Телебезде, үзебезнең илебезде, гореф-гадәтләрне онытмайынса, тагыла үстереп яшәячәкбез. Һәзгә уңышлар теләйм. Зур-зур миңа калса инде бөтәгезгә дә гран-при бирәм. Шунда катнашкан өчен генә дә инде. Монда килеп, шул кадәр зур җирдә Урал Батырды һөйләп, конкурста катнашу, ул зур бәхет. Ана зур бәхеткә ханагыз. Рәхмәт сезгә. Уңышлар. Урал Батыр эпосын башкаручы балалардың республика бәйгеләрен 1996 елда Бөрьян районы мәгариф бүлеге башлай. Клара Байназарова, Мәрьям Кадыргова, Марат Муллагулов кебек арзаклы укытучылар
Эпос туган төбәктә Шүлгән таш мәмерйәһе, Йылкы сыккан күле буена Урал батыр, Хомай, Шүлгән һүзләрен ятлаган балаларны йыя. Сибай қалаһында укытучы Асия Гайнуллина Урал батыр эпосын сәхнәгә сыгара. Бөтә республика конкурсы игълан ителә. 1997 елда Беренче республика конкурсы башлаган мәгариф министры Фирдаус Хисамиддинова, министрлык хезмәткәрләре Хөсәен Нигъматуллин, Рифкат Абдуллин, Миндебай Мухаммадов, Зилә Яппарова, Рәйсә Күзбаковалар һәм дә укучы яшьләрнең мәдәни үзәгеннән Разия Салаватова, Флюра Абсаликовалар эпосты яттан һөйләү бәйгеһен яйга һала. Бәйгенең төп максаттары түбәндәгесе. Урал батыр эпосын башкаручы Сәсәндәр мәктәбен тергеҙеү һәм үҫтереү. Башҡорт халыҡ ижадының иң яҡшы үрнәктәренә иғтибар йүнәлтеү, уларҙы һаҡлау. Башҡорт халҡының тарихи һәм мәҙәни мираҫына һаҡсыл ҡараш тәрбиәләү. Уҡыусыларҙың поэтик һәм импровизаторлыҡ талантын үҫтереү, аң, хәтер, уй кисерештәр мәҙәниәтен тәрбиәләү. Уҡыусыларҙы ғилми тикшеренеү эшенә алыҡтырыу, тыуған яҡ тарихына һәм мәҙәниәтенә ныҡлы ҡыҙыҡһыныу тәрбиәләү. 1979 йылда беҙҙең университетта, Башҡорт дәүләт университетында алыҫ Венгриянан килеп, боронғо бабаларының ерен өйрәнер өсөн, күрер өсөн, ундағы йәшәгән төп халыҡтың телен, ижадын өйрәнеү өсөн ике белгес килгәне. Эстер дигән ханым һәм Юсуф Торма нимә тине? Башҡорттар, ҡәҙерен белегеҙ. Һеҙ бәхетле халыҡ. Һеҙҙең милли эпосығыҙ бар. Ә беҙҙең бабаларыбыҙ быуаттар буйы бер урындан икенсе урынға күсеп йөрөү һөҙөмтәһендә эпосын юғалтҡан. Ысынлап та, бик күп халыҡтарҙың милли эпосы юҡ. Милли эпосы булмаған халыҡ асылда Америка халҡы кеүек йыйылма халыҡ. Башҡортостанның рәсми делегацияһы булған булып, Манас дигән донъяла иң күләмле, иң күренекле эпостың 1000 йыллығында ҡунаҡ булдыҡ. Ана шул ваҡытта беҙҙе элекке Ленин музейы, хәҙер инде тарих музейы дип аталған музейға алып барҙылар. Бөтә экспонаттар араһынан беҙҙе шаҡ ҡатырғаны шул булды. 10-12 йәштәр самаһындағы 3-4 малай думбра сиртә, алмаш-тилмәш Манас эпосын башҡарып ултыралар иде. Был һоҡланғыс һәм шул ваҡытта ниндәйҙер кимәлдә көнләштергес күренеш ине. Һәм 1995 йылда ошо Урал батыр эпосының беренсе тапҡыр ялып алыныуының 50 йыллығын билдәләп, беҙ Тарих әҙәбиәт институтында беренсе тапҡыр тик Урал батыр эпосына ғына бағышланған ғилми конференция үткәрҙек. Минең эргәмдә баҫып торған Әбйәли районынан Ҡырҙас тигән ауылдың ҡыҙыҡайы Венера Баймөхәмәтова үҙе бер традицияға юл һалды. Ул беренсе тапҡыр Урал батыр эпосын тулыһынса ятлаған. Уны төрөк телендә лә, рус телендә лә, теләһә ҡайһы урындан һора шартлатып һөйләп биргән Сәсәния булып сыҡты. Бөгөн ул университетты тамамлай. Был нимәне күрһәтә? Ошо бәйге кемгәлер яҙмыш мәктәбе булды. Кемгәлер киләсәген билдәләй торған бәйге булды. Һеҙгә уңыштар теләйем, ҡәҙерле йәш сәсәндәр. Рәхмәт. Безнең Урал батыр эпосы шул Манастан да кәм түгел бит инде. Нишләп без үзебезнең эпосыбызды шул дөнья кимәленә күтәрә алмайбыз дигән фекер миндә тыуды. Һәм йөрөй торгас, ысынлап та бәлки быны шул Урал батыр эпосын һөйләүселәр, башҡарыусылар институтын барлыҡҡа килтереү, аяҡҡа баҫтырыу дигән фекер барлыҡҡа килде. Һәм быны шул фекер барлыҡҡа килгәндән һуң, ул ваҡытта миндә туған телдәр бүлеге мөдире булып Абдуллин Рифкат Фаткулла ул эшләйне, саҡырып алдым да, быны шундай сара үткәрәбеҙ, быны шулай үткәрәсәкбеҙ, быны шундайыраҡ планда. Һәм ул ваҡытта музыкаль гимназияның базаһында беҙ беренсе тапҡыр ошо эпосты үткәрҙек. Әлбиттә, тәү йылы үткәргәнгә микән, ул ваҡытта әллә ни күп ҡатнашыусылар булманы.
небары 24 кенә команда катнашты, мин исләйем. Икенче ел без уны официаль игълан иттек һәм филармониялы 54 команда катнашты. Һәм шуннан һуң ул китте инде менә Бөрьәндә һәм башка районнарда бик матур сара булып. Мине иң шатландырганы нәмә? Менә ошо Урал эпосына балаларның игътибары, укытучыларның игътибары. Әгәр дә тәүге елдары без анда әйтәйек 500-600 юл гына ятларга булһа, унга табан 800, 900, 1000, 1200, 1500, 2000 юл ятлау. Балаларның шундай талантлары бар икән, ысынлап та 2000 һәм уннан да күбрәк юлларны иркен ятлай алалар. Шуңа күрә бер яктан ул бына ошо Урал эпосына кызыксыну һәм мөхәббәт тәрбияләһә, икенче яктан балаларның хәтерен үстерүгә нык ярдәм итә. Әле бына бүген асым мәлендә күрдек бит инде күп кенә шунда еңгән укучылар үзләренең киләчәк тормыш һәм шул ук вакытта һөнәрләрен, профессияларын бына ошо башкорт теленә, әдәбиятына һайлауы әлбәттә бик куанычлы күренеш. Әгәр дә кыргызлар үзләренең манасын 1000 еллыгын үткәргән икән, Салават Галләмов безнең Урал эпосының 4000 еллыгы турасында исбат итә икән, нишләп һуң дөнья кимәлендә бына ошо 4000 еллыкты зур байрам итеп үткәрмәскә? Бәлки бына 5-нче класстан 11-нче класска тиклем бер класста әйтәйек, югырык рәвештә башкорт әдәбиятына ниндәйдер обзор эшләгәнгә караган вакытта тулы ел буенча бына ошо Урал эпосын башынан алып энәһенә тиклем өйрәнгәндә, ундагы һәрбер мифологик элементтың нәмәне аңлатканына төшенеп, шуны мәктәптә балаларга өйрәткән вакытта, бәлки ысынлап та бүтән балаларда бына ошо Урал эпосына бүтәнләй икенче караш формалашыр иде. Fatmagan
Аны эшләгез. Үлегергә байга, ана булан менегез. Сыйырсыктың тугына Ягылбайды сөйгіз. Ағыл ойында, ана қауы сігіз. Батыр сапқа тулдырған, анда ана отартығыз. Ярайды. Енді қиып бұларма. Құмарлы іш болма. Оғанды қонысу, тәміленеме болма. Адамда юқы қалдырып, күндей көң қаңғырып, аяқ қолын талдырып, жүрмәкте мұнатты. Ура! Не болма. Қабырсақты асай. Her birinin birer damcısı izleyik. Kandım temel bilek. Yok. Günahdan budun tutamı. Bu kandı yutmamı. Yigit bulup ötmeyse, tüp yılanı bilmeyse, ölü kurban kandı mı? Korsaktan yutmamı. Peşine yener ölümdün. Ulan gelip zırhmadı. Ne gelip kalkmadı. Atam bile girdi mi? Beni benim geldi. Konuşuldu kulağıma. Atam ben gaylege. Bedeni iz kurmaga. Etin yerine bulmaga. Yavuz ölüm köşedi. Bulamana diyeyim mi? Atam ben gaylege. Bedeni iz kurmaga. Ölüm şunda bedim de. Kuyularına bakmak mı? Кем қанды істі? Елістік бе? Әлі елістік бе? Уақыт бала! Батырқайым, боласы, қолымдағы ойылды, көйді күттіп қарасы. Ағы ұлқан баламды, ұлтың мамысында, балғарым өтіңді, ашыларға білімді, атай тура келмәкті.
2001 елгы Гран-при бүләген алучы Венера Баймухаметова, Әбиялил районы. 2002 елда Хайбулла районында еңгән Гөлсәсәк Торунтаева, Елайыр районы. 2003 елда Баймак районында ал бирмәгән Айрат Атанғолов, Елайыр районы. 2004 елда Ен Сурала еңүче булган Миләүшә Ильясова, Авыргазы районы. 2005 елда Дәүләкәндә иң оста булган Әлия Газизова, Тәтешле районы. 2006 елда Миякәлә еңеп сыккан Александр Щуглов, Хайбулла районы. 2007 елда Стәрлебашта алдынгы булган Вәсилия Кадарғолова, Баймак районы. Кадерле дуслар, бүген байрам тантанаһында минең белән бергә 2001 елгы Гран-при бүләген алучы Венера Баймухаметова алып бара. Дуслар, әйдәгез бүгенне ихлас күңелдән котлап китәйек, чөнки ул бүген Башкорт дәүләт университетын кызыл дипломга тәмамланы. Афарин, Венера. Зур рәхмәт, кадерле дуслар. Ысынлап та Башкорт милли фәлсәфәһенең һәм Башкорт милли рухиятының нигез ташын тәшкил итүче Урал батыр эпосын өйрәнергә, ятларга, укырга кирәк балалар. Һезгә минең иң изге теләкләрем шул. Чөнки ул ысынлап та язмышка нык тәэсир итә, үзгәртә. Мәсәлән, миңа ул сит илдәрдә күрү, ял итү бәхете эләкте. Һәм шулай ук мин кызыл дипломымды Урал батыр эпосы буенча якланам. Һәм Алла боерһа, әгәр аспирантурага инһәм, минең диссертация эшем дә Урал батыр буенча булачак. Һәм шулай ук әйдәгез, башка елдарда еңүчеләрнең дә фикерләрен тыңлап үтәйек. Гөлсәсәк, мәсәлән, һинең өчен Урал батыр эпосы нимә һәм ул һиңа нимә бирде? Урал батыр эпосы минең өчен тәү иң беренче рух ныклыгы бирде. Сәм, көч, үз-үземә ышаныч һәм Башкорт дәүләт университетына юл алды. 3 ел рәттән Урал батыр эпосын яттан һөйләп йөри торгас, төрле һәр ел Хайбуллала, Баймакта, Дәүләкәндә катнашып, кимәлдәрен карап, мына ысынлап та шундый зур кимәлдә шулай үткәрелә тигәс, куанып килдем сакыргаслар һәм шундый ысынлап та югары кимәлдә үткәрелде. Миңа бик охшаны мына нисек оештырулары, каршы алулары, урынлаштырулары һәм шундый сценарий куюлары. Быел да Урал батыр һөйли алаһыңмы хәзердә элекке шикелле? Элекке шикелле һөйли алам, әмма ләкин шул ук нәмәне кимәлде төшермәс өчен һәр вакыт кабатлап торырга кирәк дип уйлыйм. Чөнки ул барыбер вакыт үтү менән һинең тоның үзгәрә, интонацияң үзгәрә, шуга аны онытырга ярамай. Бер ятлап шундый һиңа югары бүләк биргәндәр икән, тимәк аны онытырга ярамай дип уйлыйм. Миңа Урал батыр эпосы киләсе кеңүләргә һәм бөек үрләргә дәрт бирде. Миңа Урал батыр эпосы үҙемдә ышаныс арттырды, хәтерҙе яҡшыртты. Һәм мин ошо бәйгелә үҙемә бик күп яңы дуҫтар таптым. Рәхмәт һеҙгә ошо ҙур байрамға саҡырғанығыҙ өсөн. Миңа Урал батыр эпосы мәктәпте уңышлы тамамлауға бик күп көс, дәрт һәм илһам бирде. Һәм юғары уҡыу йортона инергә лә шулай уҡ ярҙам итер тип ышанам. Кыҫҡаса ғына итеп әйткәндә, Урал батыр эпосы миндә ысын башҡорт рухын үҫтерҙе. 3-нче тапҡыр киләм инде. Һиңә кем булып килү ныгыраҡ оҡшай? Ҡатнашыусы булыпмы, әллә ҡунаҡ булыпмы? Әллә ҡунаҡ булып килһәң теге. Ҡатнашып булмағас, ҡыйыныраҡ булып тора. Икенсегә ҡараһаң, ҡатнаша икән тип ҡарап ҡуяһың. Ҡатнашһаң инде бигерәк һәйбәт буласаҡ. Һинән һөйләй алаһыңмы хәҙер ҡушһалар? Әлбиттә һөйләй алам. Иҫтә ҡала ул. Бер тапҡыр ятлаһаң, ул иҫтән сыҡмаясаҡ. Әгәр ҙә күңелгә ята кешенең. Минең уйлауымса, мына төп мәғәнә мына ошо эпоста мына 4 юлда тора, мына Урал батырҙың һүҙҙәрендә ул мына һуңғы үлер алдынан әйтәйен дә. Хәҙер образға инеп әйтәм дә. Яҡшылыҡ булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ. Яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Мына минең уйлауымса, мына ошо 4 юлда төп мәғәнә ята инде эпостың. Урал батыр эпосы миңә тормошта дөрөҫ юл менән барырға өйрәтте. Йәғни яҡшылыҡты яманлыҡтан, яуызлыҡты изгелектән айырырға, олоно оло итергә, кесене кесе итергә өйрәтте.
Һәм киләсәктә ул шулай ук миңа киләсәккә юнәлеш тә бирде. Чөнки тап ошо бәйгедән һуң мин Россия президентының грантына лайык булдым һәм әлеге мәлдә 11 сыйныфты тамамлап Башкорт дәүләт университетының филология һәм журналистика факультетына имтихан тотырга йыенам. Һәм киләсәктә үземнең һөнәремне башкорт теле менән бәйләргә уйлыйм. Бұл байрамды юбилей буларак бик матур итеп күз алдына килтергәйнем, әмма ул минең күз аллавымдан артыграк килеп сыкты, матуррак. Киләсәктә ошо эпос буенча эшләячәкмен үз телемдә. Мин хәзер башкорт телендә тулыһынча, француз телендә тулыһынча һәм 5 телдә өзекләр яклыйм. Балаларга Урал батыр эпосын өйрәткән кешеләрнең хезмәте зур осталык һәм мәгърифәтле күрнәге. Улар арасында ата-әсәләр, тәрбияселәр, тарих, рус теле һәм әдәбияты, география һәм әлбәттә башкорт теле әдәбияты укытучылары. Сәхнәгә рәхим итегез, хөрмәтле укытучылар. Ошо еңүчеләрне әзерләп, тырышып, уларны еңүгә үндәгән укытучыларыбыз, рәхим итегез сәхнә түренә. Тәү башлап балаларга Урал батыр эпосын ятлатып, олы бәйгегә юл асқан укытучылар. Мөрйәндән Клара Байназарова, Роза Гумарова, Өфөнән Дилә Шәймердина, Сакмагыш районынан Альмира Калагаева, Әбьялил районынан Мәүҗидә Баймөхәмәтова менән Тәнзилә Кунафина, Елайыр районынан Фәндидә Кудашева, Илештән Галия Мөхәммәтова менән Галимә Галиева, Хәйбулланан Әминә Юнысова, Авыргазынан Гөлфинә Ильясова, Тәтешленән Гүзәл Гаскарова менән Руфина Галимьянова, Баймактан Яңылбикә Вәлишиналарга Мәгариф министрлыгының почет грамоталары тапшырылды. Почетной грамотой Министерства образования награждается Кудашева Фандида Галимьяновна, учитель башкирского языка и литературы средней общеобразовательной школы села Сабырова муниципального района Зилаирский район. Республики Башкортостан награждает Ильясову Гульфину Рауфовну, учитель башкирского языка и литературы средней общеобразовательной школы села Турумбетово муниципального района Аургазинский район. Почетной грамотой Министерства образования награждается Юнусова Амина Салихяновна, учитель башкирского языка и литературы средней общеобразовательной школы села Абишево муниципального района Хайбулинский район. Министерство образования Республики Башкортостан награждает Валишину Янулбеку Равильевну, учитель башкирского языка и литературы средней общеобразовательной школы деревни Карышка муниципального района Баймакский район. Почетной грамотой Министерства образования награждается Мухаметова Галия Салимьяновна, учитель башкирского языка и литературы средней общеобразовательной школы села Итеево муниципального района Иришевский район. Я с удовольствием вручаю почетную грамоту Министерства образования Калагаевой Альмере Масановиевне, организатору детского движения средней общеобразовательной школы села Новые Карьябды муниципального района Чекмагушевский район. Зур Ахмат за отличную работу. Зур Ахмат, Владимир Викторович. Зур рәхмәт укучылар, укытучылар, артабанда Урал батыр эпосы менән бергә калыгыз. Эпоска мөрәҗәгать итүдән башланды һинең битәшегез. Ни өчен шулай? В Библии сказано, в начале было слово. И вот любой народный эпос, он всегда содержит ключевое слово. А слово — это самый большой смысл в человечестве. И каждое слово должно быть наполнено. И вот эпос Урал-Батыр как раз для башкирского народа, он обладает этим ключевым словом. И то, что сейчас
этот конкурс приобрел такой большой размах, в этом, наверное, и смысл, потому что если человек владеет этим словом, значит, он дальше развивается. То есть эпос дает возможность раскрытию генетической памяти народа, дает возможность ему эволюционировать. И чем больше люди познают его, чем больше углубляется, изучает его наизусть, само подсознание работает. И дети даже не ведая того, что они делают, они не понимают, что происходит с ними и что происходит вообще в целом с народом, потому что они нарабатывают для себя лучшие мысли, которые сохранены в этом эпосе. И это нарабатывает определенный эгрегор для народа. Это значит, что народ состоялся. Это значит, что народ достиг своей определенной высоты. И вот изучение этого эпоса как раз дает процесс эволюции для народа. Урал батыр эпосы ул халык тарихы, халык иҗаты. Әгәр дә без аны өйрәнәбез икән, халкыбызның тарихында өйрәнәбез. Шуңа күрә беренче безнең слетка катнашуыбызда 1999 елны нәкъ Урал батыр җире Бөрҗән районыннан башланды. Без 2 ел рәттән катнаштык һәм җиңүчеләр булдык. Инде менә быел шушы җирләрне сагынып без яңадан Бөрҗән җирендә булдык. Бик нык сагындык, яңадан Урал батыр белән очрашкан кебек булдык. Ошы бәйгегә, ошы конкурска дип әйтәйек, нименән башланыгыз? Нинди юнәлешләр алдыгыз сез? С чего мы начали? Это был 89-й год, когда мы начинали этнографические конкурсы. Это был очень сложный период. И мне пришлось быть на фестивале в одном из районов нашей республики, на детском фольклорном фестивале. Я была поражена тем, как мы воспитываем антикультуру, антисимпатию к собственному народу. Потому что дети, которые выступали, они не имели понятия о традиционном костюме. Они могли надеть сапоги татарские, камзол башкирский, значит, не соблюдать традиции головного убора. То есть я пришла в ужас от того, что я увидела. И вот тогда зародилась идея, что мы должны познавать, знать свою культуру. То есть эта идея, наверное, не моя была, а эта идея уже витала, потому что в это время просыпалось самосознание народа. Его нужно было каким-то образом стимулировать. Я думаю, что наши конкурсы просто дали именно в этом плане стимул для людей, для собственного самопознания. И были определенной стартовой площадкой. А сейчас это уже приняло форму определенной традиции. Это уже имеет определенные формы. И сейчас это уже даже не новое, а где-то даже совершенствуется, приобретает еще более лучшие традиции, стилизуется где-то. Я вообще безмерно счастлива, что участвую сегодня в этом конкурсе, потому что я вижу определенные результаты и своего труда тоже. Я думаю, что эта работа не должна останавливаться, она должна и дальше идти. В любом случае, потому что и спектр должен увеличиваться. Здесь, может быть, и детские конференции, может быть, необходимо проводить, потому что дети сейчас настолько развитые, и информации у них уже много, и знаний много. То есть они уже, и дети готовы к исследовательской работе, и к своим предположениям. То есть чем мы раньше начнем формировать это, тем, наверное, лучше будет и для нашего подрастающего поколения, и для осознания самого эпоса. Не только ждать, когда наши мудрые ученые сделают свои выводы относительно нашего эпоса, а то есть уже знать и точку зрения подрастающего поколения, отношение к народному, к народной традиции, к своим корням. Yaşavdan hiç basmağın, ölümden hiç korkmağın. Barın yenger yakşılık, bir-birimizge yaktılık. Ölümden anhat yenmeksi bulgayını, ha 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 ha. Yen şişmeni urtlanın, tamsıhın da yutmanı, yerge bir tüküs birdi, bar dünyaga yetirdi. Ay Uralım, Uralım. Ay koyaştı qaratıb, yer eğlenir küserde. Ural batır uldarım, umir yitir бұл yerde. Yola yerde şu Ural qavğan yol bular.
Dünya ortasında kara takılıp min alırmın. Bende nime bak diyendeler şartlanmanın. Kara takılıp min kalam. Bütün dünya dürü hak bak diyendeler. Bir şey bulup min kalam. Min bak. Уралым юк, мин дә кире катын булмам, түлигәймәм. Кара кайгым менән кара дөньялагы актапка әйләнәем. Бөтмөт бөтте дигәндә дә мин акшам булып балкырмын. Әдәм күңелен, Урал тукымдарын яктыртырмын. Өметһездәр һәм хаиндар ошакта барлыгын онытмаһын. Мин бар, Урал бар, халкыбыз бар. Эй саулы, абруйлы, тылсымлы, илһамлы, йырлы, моңлы, уйлы, фикерле, гамле, сәмле, мөхтәрәм, кадерле бәйге. Башкорт хәтеренең коты, Башкорт тарихының уты һеҙ, эпос башҡарыусы балалар. Һеҙгә илаһи илһам, еңеү ҡомары, тел асҡысы һәм сәләмәтлек теләйбеҙ. Һеҙҙе Урал батыр юлына сығарған, юл күрһәткән ата-әсәләрегеҙгә, уҡытыусыларығыҙға мең рәхмәт. Урал батырҙың 10-нсы республика бәйгеһе